မင်္ဂလာပါရှင်။ရှမ်းပြည်မြောက်ပိုင်းမှာတမ်လွန်နဲ့တိုင်းနယ်လက်နက်ကန်အဖွဲ့တွေကြားတိုက်ပွဲတွေဆက်ဖြစ်နေပါတယ်။ဖက်ကမြို့နယ်မှာကိုဗစ်-19အတည်ပြုလူနာများပြားလာနေတဲ့အတွက်ကြောက်ထူးဖော်ရေးလုပ်ငန်းတွေကိုနှိုးယင်ပါလာကုန်ဒီရန်နာဖို့တမနာရုံကိုတင်ပြထားပါတယ်။ကစ်စင်ပြည်နယ်မြစ်စုံဧကရာစီမံကိန်းကိုအပိပိုင်ရပ်တန့်အောင်လုံဆောင်ပေးနိုင်မယ်နိုင်ငံရေးပါတီကိုယ်တော်မ
Shambi Mia by Ma Tamarone, Taum Yura Lumia Tamaro, Tianere, Kitsanula Y Tamaro, Kia Iruza, Sitimala Drema, Taipori, Sipipuani Delu, Dira Kanwine, Taina Lenakan Tolay of Potiga Piovare. Sitimala Nasashiania, Shambi Mia by Muse Kia Dre, Tamarone, Kia Iruza, Nia Tonia Kama, Taipori Pipakebi, Dira Kanbidu, Chausejo, Sipi Luyasi, Kita Totbi Kia Relu, Dira Kan Ubanoa Piovare. Dabi, sitting bala drima, tamrone, tianeri rule, lasho, tayan, kukai, sare di darima, taipuenga, jempipuake relu, tianeri, the dine pianzae tamwanka, bumu, my aitogap, your bare. Shamyama, sitting bala, jempipuake, taipu, etinir in a patabi, tamto gawe, usito yunga, the zondia, topian tachem, mashibabu. A temple of Persia, she and Niarima, apa, Jenny Mima, Tamro Nene, see ye Sanya, Losha Murigo, Natana Sepine, Autobala, the Yeniani, don't set the Yeniti, Tamma Tumi, yes, I be Ramelu, Tamro Gagway, Usito Yunga, the Dane Topian Tavare, Tianeri Bawine, Nina Mohammed, don't wept today, MNDAA Kukanduale, sitting bala, the Yenia, the Pata Piajau, Junya Taki Rapipare, Dilu Junya Tavime, Nipjama, Taipuri, In a two chemuri, see a peripacari, subjane de lo, bumuma et joa, piovare. Neman yinche in long as single, pocketi a chin in a canyon, jinsen mumabi, jebiane bowen mune, lilin and a lo sampo, gain yuga, a pibisa and yinche in a ma, titon like pare. Type webs in there, tying out on a year posire, along yinche in long as sema, bowen yama pibi, pejin touching kayare, lutu a chibu posire, body a posire, bowen mugule, deja sibulu a delu, yinche in nima topian lire, gain you at the bora topian chatema, yosu tabare. A jalan lizabi, pia pila yosin mugimi, yina suni a pishare yalago, a chicken and long as in pia ba melo, any topian chatema, popia tabare. And see go at Chikanare, Lashim Yama Yenche in Long and Cinema, Diana Lenaka of Wazi, Sepho at Tibet, Bowen Tana and B, Janshi and Yamabi Miapain Dida, Diana of Wazi Dubia, A Zempa Osu and Nene, Jonya Takayare, Yakin Binega, Yakin Tato E of Patriha, Yenche in Long and Cinema, Bowen Lanaina, Mashi Dibe, Digane at Chainti, Tamrone Majakana, Titri Picamuri, Pipoile Shinipare. Abibisaya Nyencha Yenego, Natanta Kunima, Kabakula Tamagaga, Sutimbala Nasati Yenego, Dear Winter Makevare. Dinema Jayo Kere, Tonsa Gujimia, Abibisaya Nyencha Yene Adra, Kabakula Tamagagane Adudugua, Nyencha Yego Posan Chensubi, Sambo Tama Tavare. Didingo, Gayin the Dinsinga, Pipu Tara Chibare. Kitsumine Jocelyn Toya, Pagam Unima, Kobe Soko at Dibuluna, Yabjalani at Dra, Tao Tupo Y Longanigo, Noembala go and Tiena Bipo, Tamara Yongo, Dimjat Havare. Kitsumine Tayazarani, the Baba Pongwichin Tendaye, Wunjitana, Dilaka Anna Binine, Nyama Tomia Yetana, Yangway, Longan Shimia Atino, Ninabi, Akulo, Sapi Puke Apsipare. Adubala Zambai Ati, Kitsumbinema, Kubisoko, Gusa Kaya Dudu and Ne, Pagamunema, Shisaya Haino Niva, Shine Kerapsipare, Adubala Tayene Topian Chaya, Bine Drink, Kubisoko, Gusa Yoga, Atipuluna, Nase Ushiyama, Paganga, Tonsa Kona Upau in Mare. The Saint Hemabe, Pagamune, Owen Tragole, Tinsa Talibi, Pagamune Drink, Wenya Laduri and Nine, Mimiroye, Bine, Dindi Daji, Yet J. Oto Yimuri Tanga. Taukan Sarigo, Yulaya Mapsipare. Kitsumbine Dre, Lyo Dudu and Nene, Ne ain't quarantine Sali and Nia Mapsipi, the Chapi Nene, Tainti Dazia, Lyo Dudigaro, Diraka Anna Bindri, Sisin Pitare, Tasaya Quarantine Centarima, Kuzinago, Facility Quarantine Sali, Wia Melu, Pagamune, Kubisago, Gagwe Tainto Yene, a Yibo Topian Yi Comediga, Topian Tavare.
Namtu Munea, Juso Sibishan Sakanga, Sipi Doka Derigo, Kuwe Soko Kalama, One Yedra, Mimini Yama, Kawe Dinari, Dry Out Sipu Puma, Lonchon Yedra, Sui Nia de Lupio Vare. တိုက်ပွဲတွေကိုကြောက်ရရပြင်အခုချိန်ဟာမိုးတွင်းကာလဖြစ်လာတာကြောင့်နေထိုင်စားတောက်ရေးမှာတနေ့တစ်နေ့ပိုပြီးအခက်တွေ့လာပါတယ်။ဒါပြင်စိုက်ပျိုးထားတဲ့ကောက်ပဲတီးနံတွေကိုတွားရောက်ပြုစုဖို့လမ်းပန်းဆက်တွေမကောင်းတာကြောင့်မြင်မြန်ဆန်ဆန်ပြန်နိုင်ဖို့အခက်အခဲရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်။စစ်ပေးဆောင်စခန်းမှာနှစ်ချီနေထိုင်လာပေမဲ့ဒီကနေ့အထိနေရပြန်ဖို့လုံခြုံရေးတာဝန်ယူပေးမယ်အဖွဲ့
ဒီနေ့ကတော့ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ထိန်းချုပ်ရေးလုပ်ငန်းအတွက်ကုန်တွယ်ရေးလမ်းကြောင်းရှိပြီးအများစုကတော့ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်လာခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်လူဦးရေ၂၀၀ကျော်ရှိပြီးအမျိုးသမီးငယ်တွေ80ကျော်ရှိတယ်လို့သိရပါတယ်ဒီတဲ့တင်းကိုရှမ်းတန်းတော်စင်တင်ထဏာကပေးပို့ထားတာဖြစ်ပါတယ် ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ထိန်းချုပ်ရေးလုပ်ငန်းအတွက်ကုန်တွယ်ရေးလမ်းကြောင်းတွေပိတ်ထားတာကြောင့်ပြောင်းဝယ်သူတွေနေလာပြီးဈေးတွေလည်းတဖြည်းဖြည်းထိုးကျလာတဲ့အပေါ်ကျောင်းဆိုင်တောင်သူတွေစိုးရိမ်နေကြပါတယ် အရင်နှစ်ကအခုချိန်ဆိုရင်ပြောင်းစစ်အနေအဆုံတပိတ်တာ450ချက်ရှိပြီးအခုချိန်မှာတော့390ချက်အထိဈေးကျသွားတာကြောင့်တဖြည်းဖြည်းဆက်ကျသွားမှာကိုပြောင်းဆိုင်တောင်သူတွေကစိုးရိမ်နေကြရတာပါနှစ်စဉ်နှစ်တိုင်းပြောင်းစစ်မတည်ငြိမ်မှုတွေကြောင့်ပြောင်းဆိုင်တောင်သူတွေအခက်ကြုံနေရပြီးတိကျတဲ့ပေါက်ဈေးတစ်ခုတက်မှတ်ဖို့လိုတယ်လို့လည်းတောင်သူတွေကတက်ဆိုင်ရအဆိုးရကိုတောင်းဆိုနေကြပါတယ် ကီယာပီနယ်အတွင်းရှိကျွေးရပေါင်း100ကတောင်သူတွေရဲ့ကြီးဝါလိုက်ဦးစားပေးတီးနံတွေကိုအချက်လက်လိုက်လံကောက်ခံရမှာပြောင်းတီးနံကဒုတိယအများဆုံးဦးစားပေးစိုက်ပျိုးတဲ့တီးနံဖြစ်တယ်လို့ RAIN နိပညာအထောက်အကူပြုအဖွဲ့ရဲ့တီးနံတွေရဲ့စေကွက်ချိတ်ဆက်မှုစစ်တမ်းစာအုပ်မှာဖော်ပြပါရှိပါတယ်ဒီတဲ့တင်းကိုကန္နာယဝတီတိုင်းပြည်တင်းဌာနကပေးပို့ထားတာဖြစ်ပါတယ် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာစီးရီပရီပခါရီနဲ့ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်ရောဂါအန္တရာယ်ကြောင့်မဲဆွေစီယုံရေးတွေမလုံနိုင်ပဲငုတ်တုတ်ထိုင်နေကြရတယ်လို့ကိုယ်စားလှယ်လောင်းတွေကပြောပါတယ်အခုလည်းမလုံရပါသေးပါဘူးငုတ်တုတ်ပဲထိုင်နေရပါသေးရဲ့ငုတ်တုတ်ထိုင်နေရပါဘူးအခုအင်တာနက်ကအီးဆိုင်နေရဲ့ဆိုရှယ်မီဒီယာတုံးလို့မရရေးပြီးတရားနဲ့တရားဝင်ထွက်ခွင့်မရရေးပြီးလို့ရှိရင်တစ်ခုပဲနဲ့လောလို့
to my ma take the gala lockdown if I had even not dollar if you can hear. Lama and Tonga say you got Wema, Yakanga Ludo Kuzle Lao, Toya, she said Toya, we are Shimbian Zamava, A. Jemma, Nangay, Badi Rigo, goes up you, we are Shimbian Zama Julie, Amyasong, Bawimbi, the deep Kalaga, listen, they are Bawimare, Lashima, Yakanbin at Hea, see in a Matasa and Mune Riga, Ludo Kuzle Launiha, Inana Lumu Kunya Rigo, a tomb you be, Mesa Muri, Loni Javare. Tabe Messi in at the sign of Munere Maro, a soyaga, inana tuchi kunya gobe, point bait harry at work, inana gane, Messi posura, below Mamma Pinai Tavahu. เจนอลลงไหนตัวก็แป๊บแรกวิวมาเลยที่เคนก็ไปจัดที่กันมาลงไหนเคนไปไหนไปที่นั่นว่าเงี้ยเจนอลบอกมาว่าตู้ดีพิการตัวไปตัวอะไรเนี่ยตู้ดีพิการตัวก็เจนอลพามาว่าตู้ดีก็ว่าเดี๋ยวมาบัตรนี่คือเราไม่อะไรเลยตู้ดีลุงนี่ฟังมาแล้วลุงไม่ก็รู้อะไรแต่มีใส่ก็แต่มีเจนอลพามาก็ฟังลุงแต่เจ้าไอ้ยิ่งอยู่ในเรื่องกูจะเล่าในการรอยูกับเพื่อเอาในยี่ตัวแล้วกันสาวๆเนี่ยเพียงอย่างเราเว้ยเพียงในใจเรารูปเยอะจ้าวอะไร ที่เด้งโง่ในเรื่องจราจรเด่นฐานะก็ปิดปูทาราบใช่ไหมคิดซึ่งปีนี้มาโรที่ได้คันด้วยลูมูบัวพุ่มพิวตุได้ยินเนี่ยนิสัยการาสีมันเก่งโง่อภิปรายยัตตาลูกสาวปีนายเมย์นายไงปาจิกูระเมย์ไปจ้าเมลูนิสัยที่ได้คันด้วยอับเดียวไปที่เด้งโง่อเมียเต็มสับปีบามิเช่ สแตมมาลาต้องเสียเงินก็มีส่งยีการาสิมังเกงยายเยสไซน่าคนนี้เป็นเรนิมาที่ได้กันวิกาเจ้าสู่ไล่ตาเพื่อไปเจ้าโน้รู้เตลล่าเนี่ยสุยากาเจ้าโน้บลูมิวพิเศษเช่นเลสุโรคุณนับเจ้าลูกบ่เนาะดิมิส่งยีการาสิมังเกงก็ลงว่ายัดตันไปเดอสมชัดไปเดปะเนาะสุยาพิเศษเช่นเนี่ยพี่รู้ดีเดต้าคันลูทุด้วยอจูซีบ่ด้วยมิววะ ลูกเปรี้ยปะเนาะสุยาพิเศษเช่นเนี่ย
ကျွန်တော်တို့ဥစားပေးမဲ့ဟာပေါ့အမျိုးအစိုးရပဲလိုချင်တာ ဒီလို ကိုနေပြည်နဲ့နေမှာဒေသခံတွေအနေနဲ့သူတို့ရဲ့ကြေးရွာဟောင်းကိုသွားပြီးတော့ချုံနယ်ပိတ်ပေါင်းတွေကိုခုတ်ထွင်ရှင်းလင်းမှုတွေကိုပြုလုပ်ခဲ့ကြပြီး ကျေးရွာဟောင်းမှာပြန်လည်နေထိုင်နိုင်အောင်အစိုးရကလှုပ်ဆောင်ပေးစီချင်တယ်လို့ပြောပါတယ်။မြေဆုံစီမံကိန်းကိုမဖြစ်မြောက်ဖို့လှုပ်ဆောင်တယ်ဆိုရင်လည်းဒါကျေးရွာကိုပြန်လည်တည်ဆောက်ဖို့အခွင့်အလမ်းကိုလုတ်ဆဲချင်တာပေါ့နော်။ဒါကသူကချိတ်ဆက်နေတာ။မြေဆုံကဒါရေကာတာစီမံကိန်းနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ယူဟာကသူရဲ့ဖြစ်တည်မှုနဲ့ကျွန်တော်သူကချိတ်ဆက်နေတဲ့အတွေ့အကြုံကိုမြေဆုံရေက
ဒီမြေဆုံကျွန်တော်ရဲ့ထာဝရတည်တဲ့နေမြေဆုံနေမြေမှာပြန်လည်ပြီးတော့နေဖို့အတွက်ဟိုနေနိုင်ဖို့အတွက်เนาะအဲ့ဒါကိုဆောင်ရွက်နေချင်တာပေါ့ မြေဆုံရေကာတာစီမံကိန်းကြောင့်ကုမ္ပဏီနဲ့အစိုးရကချမှတ်ပေးထားတဲ့အောင်မြင်သာစံပြကြေးရွာမှာလုပ်ကင်စားတောက်ရန်မြေနေရာမရှိတာကြောင့်စားဝတ်နေရေးအတွက်သူတို့ရဲ့စိုက်ပျိုးရေးခြံနဲ့မြေရာတွေရှိတဲ့တံဖဲကြေးရွာမှာ ပြန်လည်လုပ်ကင်စားတောက်ရင်စားဝတ်နေရေးလူမှုရေးပညာရေးအဖက်ဖက်ကိုဖြည့်ရှင်းနေရတယ်လို့ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်။မြေဆုံရေကာတာစီမံကိန်းကြောင့်အောင်မြင်သာစံပြကြေးရွာကိုပြောင်းရွှေ့နေထိုင်ရတာဟာကြေးရွာပေါင်း၁၀ရွာခန့်ရှိပါတယ်။မြေဆုံနေရာဟာကချင်ပြည်နယ်အတွက်သာမကမြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးရဲ့အရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အတွက်မြေဆုံရေကာတာစီမံကိန်းမဖြစ်မြောက်အောင်တိုင်းနိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ
Asisingo, Jishu Apinire, Miba Pidubang, Shunlan Chami Zapasishin, Notabadi Luchema, Samu Jishu Zapotai Doye, Didabasisingo, Yenakum Jubashin.